пошли. Це пожежа. Ау. Ага, з ліхтарем, який вжав. Ей, Анець. Вибершу. Грай так, лякашні, фігіли бриї. По там... Щас... Хай... А тут сад дивимося. Та вже по скумбі, та по не чішов. Де ж ми йдемо? Чак, ставимо. Да бошло, я чуть принес куми грита с полей. Криза. Панел я на краю 200. Нига за срат. За на пиле в дано. Не. Слушай, то бы сказал, бы сигурно. Мисм, то не все толкал. Ка се гриду, а скачи с подкрошеном внутрь. Ту се чез лежи. Да бы заебал. А еще друге, за кай лобо от цеста. О, ка ты жим. Я сам ле, реве же, бы попират вишен. Так то ми дано. Значи, що я ще кида баша, ти стрибав у цей такова.
Lej, koliko je pa to vključil vse ob tri, ob tri, ob rame, lej. Pa lej. Mislim, pa tudi na ven, od unih na red dol. Za nam. Se ne vem, kdo je bil, mislim, od kje je bil. Pič je stal, to je bilo za nam. A res? Ja. O, pa ne.